Jadi waktu kita merintis, semua orang akan ragu dan gak percaya sama kita. Tapi yang paling penting adalah lu bisa percaya sama diri lu sendiri. Mau itu orang terdekat lu, bokap nyokap lu, yang ngeraguin lu, gak usah didengerin. Walaupun gue tahu niat mereka adalah gak mau lihat anaknya gagal. Tapi gue paham kegagalan itu harus dan pasti gue lewatin cepat atau lambat. Yaitu adalah proses kita sebagai manusia untuk kita menuju level yang lebih tinggi. Dan orang-orang di sekitar kita baru paham ketika kita udah mulai kelihatan hasilnya. Jadi poin yang pertama, gak perlu peduli dan dengerin apa kata mereka saat lu lagi merintis. Fokus ke diri lu sendiri, jangan percaya kata-kata mereka saat mereka ngeraguin dan gak percaya dengan apa yang mau kita tuju. Gue gak akan sampai di posisi ini kalau gue dengerin semua opini tentang gue. Lu harus bisa egois dengan tujuan lu sendiri.